Die Muttersprooch von Karl Räder. Die Muttersprooch, wo in uns steckt, is unsern Pälzer Dialekt, is unser Mundart Eigeart in Westrich, Siedpalz, Gäu un Haardt. Grad so wie unsern Pälzer Wei von recht verschiedener Art kann sei, so ähnlich is es jedenfalls a mit de Mundart in de Palz. In jeder Landschaft, jedem Ort betont mer annerscht Satz un Wort. Wald, Wingert, Bodde, Berg un Dal, die hän ihren Eifluss iwwerall. Im Westrich sagt mer: Erde wohl, a jo, dann, in ja, allemol. Un an de Haardt im Sunnebrand, vorab in Weißerem am Sand, do kreischt mer un geniert sich net: Ich bin von Weißerem, was witt? Die Mundart is e Fundament, wie Felse, Betong vun Zement. Die Mundart muscht de drum sauber losse vun Fremdworte, Sprich un Großstadtbosse. Wie Winzer un wie Bauersleit gottlob noch Pälzisch redden heit, so soll mer a in Mundart dichte, un wer's net kann, soll druff verzichte. Des kannscht net lerne un erstrewe, des muscht im Herz drin tief erlewe. Mundart sollt stehe schun in de Fibel, dass se jedes Mädel lernt un Bibel, denn Sprooch un Volkslied sin am End de Heimatlieb ihr Fundament.